Wah, ayo kita main yuk. Ayo ondel-ondel, iya badut. Nih kita main di sana nih, kita main petak umpet. Mana sih si Squid Game nih? Wah, kalau dicari susah amat ya. Ah, gimana nih? Ayo kita main petak umpet. No, di sana no. Jalannya enak no kita. Ya. Iya udah. Mana yang sini? Wah, tuh kan. Squid Game. Woi, there. Woi, badut. Ayo, ayo udah kita main ayo, ayo. Hampir paling gambreng. Gambreng. Ya, ya lu kalah. Eh, bagaimana kalah lu badut sama gua? Gambreng. Nah, tuh si ondel-ondel naik loh tangannya. Ya, gua jaga lagi. Ayo, ya udah gua jaga dah. Ah. Nah, di sini nih kita ngumpet. Wah, ada sini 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 sini. Nah, nah, di bawah pohon kita ngumpet. Ya, ayo, ayo, ayo. Ayo masuk, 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 masuk. Gua bantu, bantu, bantu. Ayo, udah. Satu, dua, wah, tiga. Ah, lumayan. Gimana sih? Tuh, satu. Wait. Wah, wah. Mana ya? Wah, tidak. Ketahuan lo, belakangnya lo. Ini gue berangkat ini. Kemana nih, kemana nih? Wait. Hei, ketahuan lu. Ondel-ondel. Badut, badut. Wah, Squid Game matanya ngintip tuh. Curang ya mainnya. Lah, yang penting ketahuan aja. Hore, gue kagak jaga. Ya. Mantap, widih. Asik, ketahuan. Ya, lagi mana sih? Lebar tiba ngumpet kita dikit-dikit jaga lagi nih. Ayo, asik. Widih, gue tadi asik. Ah, ayo, ondel-ondel, ayo jaga di sini nih. Ya, lo ketahuan di meja tuh. Ya, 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 mantap tuh kan. Gue bilang juga apa, ngumpetnya jangan jauh-jauh. Tuh gue ketahuan akhirnya tuh jauh jatuh ya. Wah, mantap. Wah, elah, ada puyengnya, as, as, dia, kalau depan lu, ayo. Lu kalau mau joget, gua acak-acakan lu sini, lu. Kalau lu Squid minggir, minggir, minggir. Mau joget tuh, itu, kan, tuh, ketahuan tuh, mau bantu, tuh. Ya, ya, coba gua bantuin. Nah, bagaimana jogetnya? Tuh kan, ya udahlah, pokoknya gua mau kagak jaga nih hari, ya, aduh, gua menang, ya. Mantap, ya. Lah, si ondel, gua berang aja jadinya mah. Aduh, masih badut lah. Lu gimana ceritanya sih? Wih, wih.